Сәлем достар, сіздер Түркиялық Вилайф компаниясымен таныстырып өтейін. Жалпы Вилайф компаниясы 2021 жылы Түркияның Стамбул қаласында іргетасын қалаған. Қазіргі таңда бұл компания жас компания болса да, үлкен қарқынмен дамып жатқан компаниялардың қатарында. Үлкен алпауық мемлекеттерде филиалдарын ашып үлгерді осы аралықта. Соның ішінде Қазақстанда 2023 жылдың 1 наурызынан бастап нарықта өз жұмысын бастады. Енді компания негізгі мақсаты экопродукция өндіреді. 200-дің үстінде ассортимент бар бұл компанияда. Өнімдердің барлығында халал сертификаты, GMP сертификаты, әлемдік стандартқа сай және ISO сертификаты бар. Бұл компанияда өнімдер, яғни витаминдер, баттар, нуломоекулер, текстильдер, уходовый косметика, декоративный косметика. Жалпы бір сөзбен айтқанда, адам баласының күнделікті өміріне керекті өнімдердің барлығын осы компаниядан табасыз. Бұл компанияға серіктес болу тегін. Компанияға серіктес болғаннан кейін сіз 20% кетікпен өнімді тұтына аласыз. Және де бұл компаниямен жақсылап табыстау да мүмкіндіктері бар. Қазіргі таңда компанияның офисі Алматы қаласында орналасқан, алдағы уақытта Қазақстанның барлық регионында офистер ашу жоспарлануда. Енді қазақстандықтар қазір көптеп бұл компанияға тіркелуде. Сіздерді де шақырамыз, келіңіздер, табиғи өнімді тұтына отырып, табыс табу мақсатын